Hallelujah. Tuzing zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mathai delruk caang 20 le caang nga in caang 30 le caang li ka rel lai. Mathai thawngṭha delruk caang 20 le caang nga in caang 30 le caang li. Cucaah cun nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kongah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kongah lungrethei awlokchong in va um hlah u kan ti hna. A ngaingai tiah cun nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? A zuang lengmangmi va khi zoh tuah hna u. Thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zongah an rawn bal lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi nan Pa nih a zohkhenh ko hna. Asiah nannih cu va nakin nan biapi deuh lo maw? Nan lungre a theih le nan awlok a chon thawngin nan nunnak tla nan nunnak tlawmte tal a sauter kho deuhmi aho tal nan um maw? Cucaah zeicahdah hnipuan kongah nan lungre a theih? Ramlak i a khomi lili pangpar khi zoh tuah hna ngat u. Rian an ṭuan lo, hnipuan zong zeihmanh an i tah lo. Sihmanhsehlaw hi kan chimh hna, Siangpahrang Solomon hmanh kha khatluk khan a rum ko nain hi pangpar hna lak i pakhat tluk hmanh hin aa dawhmi hnipuan a ngei lo. Sihmanhsehlaw ramlak ramkung nihin ah a hring i thaizing ah mei chung i an peihmi ramkung hna a thuamhtu cu Pathian pei a si cu. Amah nih cun nannih chinchin cu thuamh loin an um hna hnga maw? Nan zumhnak a va hme hringhran dah! Cucaah khuazei in dah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai tiin lungrethei in um hlah ngat u. Hi thil hna cu Pathian bia lo mi hna nih an lungre an i theihpi zungzalmi pe an si cu. Vancung khuami nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh dih hna ti kha a hngalh ko. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah thaizing nih lungretheihnak cu a za in aa ngeih ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak chung harnak cung i a dang chawnh chih lengmang hi a herh lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ei nihin ah hin lungretheihnak cu kan nunnak ah a biapi tukmi thil pakhat ah a cang mu. Lungretheihnak cu nifatin kan nunnak ah a biapi tukmi thil pakhat ah a cang. A ruang cu hlanlio kong kan ruat le kan lungre a thei. Atu kong kan ruah le kan lungre a thei. Hmailei kong kan ruah ah le kan lungre a thei i cu lungretheihnak nih cun nihin ah Pathian fale hna hi an nanh bak in a kan nanh. A luan ciami kong kan ruah le kan lungre thei. Atu kong kan ruah le kan lungre thei. Hmailei kong kan ruah le kan lungre thei i cuticun lungretheihnak nih khan Pathian fale hna cu an nanh bak in a kan nanh. Minung a harnak a hrampi cu lungretheihnak hi si. Baibal nih nan lungre a theih awk a si lo tiah a ti lengmang ko na tein kan lungre hi a rak thei ṭhiamṭhiam. Nain ruat law na lungre a theihmi khi tuak hmanh a herh lomi lawng te si. Kan lungre a theihmi khi a herhmi a rak um lo. A herh lomi lawng te ah khin kan lungre rak thei. A herh lomi ruang ah khin kan lungre a thei. Mu tahchunhnak ah mi cheukhat khi kan lungre theihmi khi nih chuak tuk cu kan muisam kong te hna kan lungre thei cu. Cun an kum kong hna khin an lungre thei cu mu. Atu cu kum hmanh i hel ngam si ti lo cu ti. Kan kum kong hna kan lungre thei. Cun zeidah kan ei lai, zeidah kan i hruk lai, zeidah kan tuah lai timi hmanh ah khin kan lungre thei. Lungretheihnak, lungretheihnak, lungretheihnak cazin hi a dih kho bak lo. Mi tampi cu a herh lomi an ruahmi kong ah khan an lungre a thei. Jesuh nih voi tampi lungretheih lo ding a kan fial. Lungretheih in um hlah u tiah a kan ti. Zeiruangah lungretheihnak hi ṭih a nung tuk dakaw. Lungretheihnak hi ṭihnung tuk. Lungretheihnak cu Pathian ta si lo cu. Lungretheihnak cu Pathian sin a rami si lo cu. Cucaah cun zoh hmanh u law a lungre theimi cu kanmah le kanmah kan i hrem bak ko cu. Kan lungre a theih tikah hin mah le mah hremnak dirhmun bak ah kan phan timi kha philh hlah u. Kan thlarau kan pum cungah mah le mah hrem bak kha si ko. Cucaah cun Baibal nih zei thil kong hmanh ah nan lungre thei hlah u a ti. Cucaah a ti, zeicahdah hnipuan kong ah nan lungre a theih ti? Ramlak i a khomi lili pangpar khi zoh tuah hna ngat u ti. Rian an ṭuan lo, hnipuan zong zeihmanh an i tah lo ti. Sihmanhsehlaw hi kan chimh hna, Siangpahrang Solomon hmanh kha khatluk khan a rum ko nain hi pangpar hna lak i pakhat tluk hmanh in aa dawhmi hnipuan a nei lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw ramlak ramkung nihin ah a hring i thaizing ah mei chung i an peihmi ramkung hna a thawmhtu cu Pathian pei a si cu. Amah nih cun nannih chinchin cu thawmh loin an um hna hnga maw? Nan zumhnak a va hme hringhran dah, tiah a ti. Cucaah a ti, khuazei ah dah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai tiin lungrethei in um hlah ngat u, tiah a ti. Zei thil kong hmanh ah kan lungre a theih lo dingmi ah hin Bawipa biakamnak a um dakaw. Thil a hme tin siseh a nganpi tiang mu kan lungre a theih lo dingmi kong ah hin Bawipa biakamnak a um bak mi si. Mah ca cun dawtmi hna tuzing caan ah Pathian bia nih nan lungre thei hlah u tiah an ti ko ahcun lungre theih lo ding hi a ruang a tam tuk ti kha tuzing zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Lungre theih hrimhrim hi Pathian cungah zumhnak tling ngeih lo tette bak si cu. Ka nolh rih lai mu. Lungretheihnak hrimhrim hi Pathian cungah zumhnak tling ngeih lo nak tette a si. A ruang cu Bible nih na lungre theih hlah a ti cu mu kha. Cucaah cun a ti, nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kong ah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kong ah lungretheih awlokchawh in va um hlah u kan ti hna a ti. A ngaingai ti cu nunnak rawl nak a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nak a biapi deuh lo maw? A zuang lengmang mi va khi zoh tuah hna u, thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zongah an rawn bal lo ti. Sihmanhsehlaw vancung ummi nan Pa nih a zohkhenh ko hna. A siah nannih cu va nakin nan biapi deuh lo maw? Nan lungre a theih le nan awlok a chon thawng in nan nunnak tlawmte tel a sauter kho deuhmi aho tal nan um maw? Tiah a ti. Kha. Dawtmi hna. Lungretheihnak hrimhrim hi Pathian cungah zumhnak tling ngeih lonak tette a si ti kha philh hlah u. A ruang cu Baibal nih na lungre thei hlah tiah hi tluk in zei bantuk kong hmanh ah bia an kamh ko na bu in na lungre a theih si ahcun Bawipa bia hi na zum taktak lo tinak si cu. Bawipa bia hi zum taktak law zei bantuk na tonmi kong hmanh ah Bawipa nih bia an kamh ko caah khan lungre theih dingmi um lo cu mu. Nain na lungre a theih ahcun Bawipa biakamnak kha na zum ngam lo tinak si ko. Na zumh ngam lo caah dawh na lungre theih cu aw. Cu ruang ahcun lungre theihnak hna hi Pathian cungah zumhnak ngeih lonak tette bak a si. Cucaah cun zumh lonak hmelchunh si i sual he ai tluk bak. Lungretheihnak cu sual he ai tluk bak. A ruang cu zumh lo cu sual bak si te. Pathian bia zumh lo hi dawh sual si ko cu dawtmi hna. Mu. Mi nih zudin hi sual si maw ti an ka hal. Sadah hmom hi sual si maw an ka ti. Dawtmi hna, Pathian bia zumh lo hi sual a si tiah ka leh hna. Ka chim duhmi cu zudin sahdah hmawm lawng hi mi tampi nih sual ah kan hmuh khawhmi si. Lungretheihnak hna hi sual ah kan ruat lo cu. Lungretheih hi sual he ai tluk bak. A ruang cu Bawipa nih zei bantuk na tonmi kong ah hi tluk in biakamnak ṭha an pek komi ka fa kan zohkhanh lai. Nangmah cu keimah ta na si. Na thinphang hlah, na lungre thei hlah tiah an ti ko bu in na lungre theihmi cu Bawipa bia kha na zum lo tinak si cu. Cucaah cun zumh lo cu sual he ai tluk bakmi si. Cun kan hngalh dingmi cu lungretheihnak nih hin kan nunnak ah thil ṭha pakhat hmanh a chap kho lo. Na lungre a theih thawng in khin pakhat hmanh na harnak hi ai tolrel kho la lo. Cucaah cun a phu lo cu. Lungretheih hi a phu lo cu. Na lungre a theih ruangah khin na nunnak ah khin thil khi zeihmanh ai chap la lo. A ti ko cu ta nan lungre a theih le a ti nan awlok a chon thawng in nan nunnak tlawmte tal a sauter kho deuh mi aho tal nan um maw tiah ti kan nun dah a tawi deuh lo ah mu. Zei nun sauter kho deuh nemmam cu Bible nih ti ko cu te nan lungre a theih le nan awlok a chawn thawng in nan nunnak tlawmte tel a sauter kho deuh mi aho tal nan um maw? Cucaah lungretheihnak nih hin zei bantuk buaibainak hmanh a tolrel kho lo. Cucaah cun lungretheih hi a phu lo tukmi a si. Mu Pathian ta si lo, Pathian sin a rami si lo. Cucaah cun zei bantuk kong hmanh ah hin kan lungre thei hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, a ruang cu lungre theihnak cu kan cah thilrit tuk si cu. Kan lungre theih tikah hin zalong tein thla kan cam kho ti lo. Kan lungre theih tuk ahcun zalong tein Bible zong kan rel kho ti lo. Na nunnak khi vei hlat hmanh. Na lungre a theih tuk ahcun thla na cam kho la lo. Zalong tein mu. Na lungre a theih tuk ahcun Bible zong khi zalong tein na rel kho lai lo. Cucaah cun dawtmi hna, lungretheihnak nih hin zei bantuk kan buaibainak hmanh hi a tolrel kho lo. Kan cah thilri tuk a si i cu lungretheihnak cu lungthin a fahter i kan thinlung zong kha tampi kha a hrawh ti kha philh hlah usih. Na lungre a theih tikah na thinlung a zaw fawn lai. Cucaah cun kan lungre a theih tikah hin kan tha zong a ba, kan lung zong a dong lai. Lungre theih cu a ṭhami a si bal lo, zeitik hmanh ah a ṭhami si bal lo. Ziah hme dawtmi hna, zeihmanh ṭhathnemnak a chuahpi lomi hi kan duh tuk hi tluk hin mu. Ziah hme mah tluk hin lungretheih hi kan duh tuk ka ti. Zeihmanh a ṭhathnemnak a chuahpi lomi lungretheih hi zei ruah hme kan duh tuk ka ti. Na piahtana tel mu, na tonmi harnak tel kha cu vai phi sin sela cu aw na lungre a theih ruangah hi te tel hi na buaibainak ai tolrel kho le lungre theih a phu ko ti tel khi a um hnga mu. Atu cu na lungre a theih thawng in zeihmanh khi a chuahpi lai lo cu. Mah ruang khan lungre theih hi a phu lo tukmi a si ti kha philh hna hlah usih ti kha tuzing ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Tunai ah khan na lungre a theih tuk ahcun thla na cam kho la lo ka ti cang kha mu. Na lungre a theih tuk ahcun na Bible na rel kho lai lo. Thla na cam tik hmanh ah khin Pathian sinah thla na cam ti lo cu. Nangmah le nangmah nei chawnh si ko cang cu. Kan lungre a theih tuk ahcun Bawipa sin hin thinlung dihlak in thla kan cam kho ti lo. Thinlung dihlak in Bible kan rel kho lo. Mah ruang khan kan lungre a theihmi thil a um hmanh ah a rianrannak in Bawipa kut tu ah a chanmi si ko hna si ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Kan tonmi harnak kong ah khin lungre theih ding si lo. Kan tonmi kong tu ah khan Bawipa sin tu ah khin thla kan cam dingmi kha a biapi tuk ti zong kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Mu. Ka dawtmi na na va zu a ding maw? Na va zu a din ruang na lungre thei cu mu. Mah na lungre a theihmi nih khan nangmah le nangmah zong an hrem. Zeihmanh kha na va zu a dinmi kongah na lungre a theih ruangah khan na va kha ai thleng hlei lo cu, zu zong a kaltak hlei lo cu. Mah nak cha cun Bawipa sin tu ah khan na ap awk si cu. Bawipa ka va hi zu a ding. Nangmah lawnglawng nih na luatter khawh. Nangmah lawnglawng nih na thlen khawh. Kan tonmi harnak ruang khan lungretheih ding si lo i Bawipa kut tu ah khan kan tonmi harnak tu kha kan chanh ding kha a biapi tuk. Tahchunhnak ah mi cheukhat cu an nungak nih an phiat hna i an lungfak tuk i zudin le mu khasi nu hna va kal hei ti bantuk mu a herh lomi ka ti lai cu ti cu an lungre theihmi nih cun sualnak chungah a luhpi hna cu. An nungak nih an van phiat hna tikah an tlangval nih an van phiat hna tikah cu ruang ah cun an lung a fak i an lungre a thei mu. An lungre a theih tikah zeidah an tuah? Taksa nuamhnak an kawl cang. Taksa nuamhnak an kawl cang i cu nih cun sualnak chung lila ah khan a va luhpi hna. Minung tampi bia an ka ruah tawnmi khi zei ruang dah mi thil na tuah tiah ka hal hna khin a hrampi cu ah anxiety ka nei, ka thin a phang, ka lungre the le mah ka thin phanmi a van lohnak caah khin beer hi ka dinmi si ti bantuk, zu hi ka dinmi si ti bantuk, vape hi ka zukmi si ti bantuk hi tampi an ka chim. A hrampi cu zeidah a rak si ti si ahcun an lungre a theih ruangah khan maka an lungre theihmi kha tlauter an duh. Mu tlauter an duh caah khan sualnak chung tu ah khan a luhpi lila ko hna cu. Bia i hal hmanh nangmah le nangmah khi mu ka Thil pakhatkhat kongah na lungre a theihmi ruangah khin mah na lungre a theihmi nih Bawipa sin i thla an camter lo ahcun sualnak chungah an luhpi tuk, sualnak chungah an luhpi tuk. Cucaah cun pei lungre theihnak hi sualnak he ai tluk tiah ka tinak si cu. State dang in, oh sorry, ram dang in kan unu pakhat khi a rak ra le amah nih a chimnak ahcun thlacam a cahmi cun zu nih a ka tei tuk, zu hi zu in luat ka duh, Bawipa hi i ton ka duh timi kha thlacam a cah. A rak phan le kum 50 reng lo si cang mah kan nu cu. Le ya zeitindah ka nu kum 50 reng lo na si cang i zeitindah zu tama hi na si khawh tiah ka ti. Mah a phak ni tiang hi a ri rih. Zeitindah a si khawh tiah ka ti i a ka timi cu vai annih kha business an rak tuah le an business kha a tla tuk tiah khan a lungre rak theih tuk nak khan thinphannak tiang a rak nei, leiba an rak nei i makha kan cham kho sual la lo ti bantuk an business le van tlak tuk tiah khan mah nih khan lungre theihnak kha a pek, ṭihnak thinphannak ka ti hnga maw, maka bak khan vai sekhan ah a va kal le si an pek le si zong nih khan khi a chei lo ka ti lai cu. Mah mah in khan a hngilh khawhnak menmen pei si ko lai cu, kai hngilh khawh deuh tikah khin ka thlah ṭhan te ko lai tiah a ti i beer kha ka din ti le beer hmanh nih khan a chei ti lo i a hnu ah a zu bak kha va cawk cang le a din i a donghnak ahcun zu lo hrimhrim khan um ti lo hi a donghnak cun zu tama ei cang cang i atu cu thlacamnak tlang a rak phakmi kha mah zu kha a thlah khawh bak ti lo caah khan mah zu kha mu a thlah khawh i Bawipa dawtnak he a hngalh i Bawipa ai ton khawhnak hnga ding caah khan hi ka tlang ah hin ramdang bak in a rak rami si mu. Kei chim duhmi cu ti lungretheihnak nih khin kan tuah hnga lo dingmi zong a kan tuahter cu, sualnak chungah a kan tlukter ti kha philh hlah usih. Mah cah cun lungretheih hi a ṭhathnemnak pakhat hmanh um lo. A hlawknak pakhat hmanh um lo. Kan lungre a theihmi thil cu vawlei si a um hrimhrim lai. Nain dawtmi hna, Bawipa kut ah kan lungthin dihlak in kan chanh tikah cun Bawipa nih ṭawan a kan lak bak dakaw. A kan tawlrel bak ko. Kan lungre theihmi thil kha Bawipa kut ah kan chanh duh lo caah khan a taktak le ngaingai ti cun kan lungre a theihmi hi si cu lungre theih ding um lo. Lungre theih ding um lo. Na tonmi harnak ruang khan lungre theih dingmi um lo. Bawipa kut tu ah thlacamnak in kan chanh a si ahcun khuaruahhar in Bawipa nih ṭawan a kan lak ko ti kha nan sinah tette khan ka duhmi cu a si. Kai lawm tukmi cu nizan ah khan kan unu he bia kan i ruah. Bia kan i ruah i a luan ciami atu a luan ciami zarh ka ti ko lai cu ti June thladongh kha Canada ah nu nu vialte ram Canada ram pumpuluk conference i mah ahcun ka va kal. Mah ahcun ka va kal i mah khan a donghnak zan ah khan Mathai sorry Luke thawngṭha dal nga na thinphang hlah a zumh bel zum ko timi thawngṭha kha ka chim i Bawipa nih na thinphang hlah an ti a zumh bel zum ko an ti i mah caah cun na lungre a theihmi thil cu Bawipa kan fuh ding si Zairu zong a fanu a zawt tikah khan a ka fanu a zaw e a thi lai tin lungre thein a um lo cu a fanu a zawt tikah khan zeidah a tuah ti si ahcun Zairu cu Bawipa Jesuh Khrih bak a va fuh i Bawipa Jesuh Khrih a hmuh tikah khan a khup ai bil i a bok i Bawipa cu a si khawh chung a nawl tiah te ka fanu te cu a zaw i a zual ngaingai ko ra law a kut cung na kut rak chia law a dam ko lai a ti cu mu kha a fanu a zawtmi kong ah khan a lungre thei lo mah a fanu a zawtmi kong tuah khan aw keimah nih cun ka tuah khawhmi um lo Bawipa lawnglawng nih a damter khawh ti hngalh caah khan a rianranh tak Bawipa Jesuh tu kha a rak fuh i Bawipa Jesuh a hmuh tikah cu a bok i ti ka fanu te cu a zaw i inn ah a ril i a zual ngaingai ko ra law a cungah na kut rak chia law a dam ko lai tiah a ti Bawipa Jesuh nih a zulh cu mu dawtmi hna lampi ah cun zual ko an rai na fanu kha a thi cang siapa cu hna hnawh ti hlah an ti cu mu dawtmi hna thawngpang chia taktak si cu mu sinain Jesuh nih zeitindah ti na thinphang hlah ti a zumh bel zum ko tiah ti a fanu cu thihnak thawhter piak bak kha a si ti kha chim ka duhmi cu si. Mah kha thawngṭha kha ka chimmi kha a si ahcun tuzan ah a lungre a theimi vialte hna nan dihlak tein kan sawm hna. Bawipa nih na lungre thei hlah, a zumh bel zum ko an ti. Cucaah cun Bawipa kut ah chan hna u si tiah ka ti. An dihlak ngawt in an chuak te ning law ka palh tuk lai lo. A chuak lomi cu kut fang rel khawh lawng bak si khi vialte minung conference ah khin mu oh minung hi kan lungre a rak theihmi thil hi a rak tam tuk ti kha ka chim duhmi si mu. An rak chuak i thla kan cam i mah khan Bawipa nih ka khan piak cang hna tette an khan te lai a ka ti. Mah khan vai ni kei cu a thaizing kha ka hong tlung colh cu mu. Nizan ah khan mah hika hin kan unu pakhat he bia kan i ruah i a timi cu ma Canada crusade na tuah lio ah khan e a ti. Kan unu pakhat kha ma kha si na thei maw a ka ti i ka theihmi si mah nu kha la zeitin tiah ka ti i amah nih khan a ti an rak har deuh ruangah khan ti a va a zaw ti an rak her deuh ruangah khan hi thong hnih mu dollar thong hnih a rak kan cawi i a ti. US bak in Canada kha an rak kuat mu lama khan amah cu zun thladi an kan cham hna la tiah a rak timi hna sinain ki an pa kha midam lo si ta rian a tuan kho lo mu. Mah tikah khan kha zeitindah cu a leiba kha thong hnih kha ka cham khawh la timi kha a lungre rak thei ve ka ti lai cu ti. Nain maka kha zan ah khan a lungre theihnak vialte kha Bawipa kut ah a chanh tikah cun Bawipa nih amah kha daihnak a pek. Daihnak a pek lawng hmanh si lo ti zeidah a tuah ti cu a mak tukmi cu mah thong hi a battu nih khan an ngaihthiam mu. An ngaihthiam i an hei chawnh i a tangka thong hnih na kan batmi kha cham hau ti lo e, kan i ngaihthiam ti an hei ti. An hei ti tikah khan ai lawm tuk le amah nih cu a rak chimhmi hna khi si o nai ah pei siama mangku kha vai nu bu conference ah a rak ra i a donghnak zan ah khan vai nan lungre theihnak vialte Bawipa sin ah chan u a ti i makha tangka kong ah khan pei zeitindah kan chamh hna la timi kong ah khan ka lungre thei i Bawipa sinah ka ap i mah ka ap bak ah khan daihnak ka nei i atu ah kan i na kan cawimi kha cham hau ti lo kan i ngaihthiam cang nan ka ti cu kai lawm tuk e tiah a ti le tuzan ah amah nih tette hei khang te sel ti ma a ngaithiam tu cu atu kan sinah hin um ko mu Bawipa thong in mah thong nih kha a ngaithiam tu atu kan sinah um le ai ka khuaruahhar tuk le o cu thil cu he Bawipa thil tuahmi cu khuaruahhar tuk si mu atu cu ki hi ka hin ti zeitluk in tla ti amak tukmi cu Bawipa nih khan mu mah lei a bettu minung zong kha ngaihthiam dingah Bawipa nih an thinlung bak khuaruahhar in a thlen khawh ko cu mu. Cucu tangka an ngeih tuk ruang an ngaihthiam mi si lo cu. Ah, tangka kan nei tuk, cham kan hau ti lo ti ruangah si lo cu. Khrih dawtnak ruangah an ngaihthiam mi si cu. Ni zan zan le khan a rak ka chim i aw Bawipa nangmah ca cu a harmi thil pakhat hmanh um lo hi teh. Kan lungretheihnak hi nangmah kut ah kan i chanh ahcun Bawipa nih cu minung thinlung ah hin mu rian hi a ṭuan khawh dih ko hi teh timi kha. Cucaah cun dawtmi hna, zei bantuk na ton hmanh ah hin na lungre theih hlah. Na lungre theihnak hi Bawipa kut i na thinlung dihlak in na chanh taktak ahhin cun Bawipa nih hin ṭawan a lak ko lai. I tu atu nai ka chimmi te hi ti tuzan ah amah vai Bawipa nih anmah hmang in mah kan unu kha dollar thong nih kha a ngaihthiam mi si caah khan tuzan ah amah nih tette a khannak zong van telh te sehlaw a fiang chinchin ko la ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, tuzing zongah Jesuh min sawm kan duh hna. Lungretheih hi a phu lo. A ruang cu kan lungretheih tikah kan tha a ba, kan ai a puang, kan thin tawi. Cun zeitik hmanh ah lungretheih cu a ṭhami si bal lo. Cucaah cun lungretheih hi duh ti hlah usih. Hlawknak pakhat hmanh a chuahpi lo ti kha tuzing zongah chimh kan duhmi hna cu si. Van ka zul ta u. Na lungre a theih tikah automatic in Satan sal ah nei cang. Na lungre a theih tikah automatic in Satan sal ah nai cang. Lungre theih hrim hau lo. Bawipa nih hin zeiruang dah nan lungre thei hlah u ti ti cun ṭawan hi dawh a kan lak khawh tuk ruangah hin nan lungre thei hlah u a ti cu. Nizan zong kha ah hi ka hin Houston lei in khan Bawipa nih a mi hna hmang khan kan herhmi a kan put cu ti. A van kan put le vai khi a fimnak hmanh kha kan thluachuah kha a liam in liam le khoika tla kan fim la timi kan ruat. Tlawmpal ah kan nau le pahnih in Missouri lei in khan oh arti kha basket vai bak khan atu kha pali ma si mah cu cu cun anmah Missouri Springfield nga a si u ah khawte le bang cu khuaruahhar tuk ka hmuh le hi chan chan bak in si hi Laitlang lawng mah bantuk hmin kho yot khawte ka ka hmuh mah cu cu ai ka ti le ka zoh an ṭam kha se le mah khan ucung kha a lau tuk wow a ti le ucung ka ti hoi ti vai mu atu hi cu vai na hmuhmi hi na khuaruah a har lai a hlan hi ka kan i ṭhial ka ti cun ti ka ti aw ti le hi kha ta hi ka kau le a ta ta cun zeihmanh khi um lo ka ti nahin keimah le keimah hi aw a tam tuk ah zeimi ka chum la zeimi ka chum la ka ti le vai a tam tuk la zeimi ka chum la ka ti akin kan yi ka ta pompe nu pakhat na ke do rak um ko cu ka ti ma khi nga pakhat te khi ka chuah le do minung pali na ke te khin kan i ṭhen le kan rak ei cu na mu mah ei din kong ah zeitik ma ka lungre thei bal lo mu. Ka zoh tu ah khan a um lo mi zong kha zumhnak khan ayu a tam tuk e zei me ka chumh deuh hnga tu zing hi zei me ka chumh deuh hnga a tam tuk mi hi ka ti ah khin ka dot nih khin o a tam tuk maw a ti cho ani cu a lung a thiang ngai mi khi si le oh ka dawt tam tuk ma chum ding na thei lo ma rak zoh tu rak zoh tu ka zo oi nga pakhat me si ko hi ti Aw a si te lai dingmi kha dawh zumhnak in ka chim cu ka ti. Atu bak ah khin vai ka dawt nih khin a ka ti peng cu dawtmi a ka ti hawi te. Aw lungretheih hi a phu a phu bak lo. Lungretheih hi hlawk bak lo. A um lomi te zong kha Bawipa nih hin a khahter ti i zumhnak te kan phuan ahcun Bawipa nih hin a tak in pe a tlinter ko hi. Thil hi ka rak zoh cu ai zeimi kai hruk la oh ka thil le tam tuk le zeimi kai hruk la ka ti. Nain mah lio ahcun ti khi ka atu bantuk hin ka rak nei lo mu. Nain khi zeidah kai hruk la timi kong zong ka lungre thei lo. Oh mai hi a tam tuk le mai hi kai hruk la mi kai hruk la ti khin ka ti. Tlawmpal um le nizan hna cu tette hei khang ko ning law kan nu ka tlawmpal te tui kei zong hi ka van chah pah ve cang le ka til hi kai tlum pah ve ti lo. A lan tu ka til ka kai tlum ti lo le oh ka ti zei ha mi ka til hi kai tlum pah ti lo le ka dawt nei man ahcun Austin ah hin bawngbi cawk ah na ka zulh hau ka ti cu mu. Ka pung ah cun ka seih hum lo cu kei cu phathit phathit khi kai hruk cu mu nu hme ca i an tuah mi khi kai hruk tiah kan hi kai cu regular lawng te si ka ti lai cu. Kanmah bantuk nu niam deuh ca ka ca a har ngai lo. Austin ah khin phathit timi dawr ke ca tampi mah khin na ka zulh la ka ti. Oh kan zulh la, crusade ka tlun in kan zulh la ti cu mu. Nizan ti ni ah khan pastor nu nih a ka chawnh le meng na pheikhei a phan ca meng tial timi pheikhei a phan a ti. Ma cu cu ka va kal le ka zoh le ti Australia khin si. Australian si atu tiang hi Bawipa sin tu cun lawmhnak ka chim i ka pa an min zong ai tial lo caah khin nangmah tu nih thluachuah pe ko na ka ti. A rau cang le sang ha maw min khi a piat dih keimah min te lawng le address te lawng khi a rak lang cang. A ka kua tu zong khi a piat dih le phi te hong ka zoh piak to nang a zoh na thiam la ka ti le a hnu lei khat a zoh le makhan a Australia an si ko hi a ka ti. Ka van phoh cu ti bawngbi zun li bak se ma ah cu mei in Korea timi khi se ma cu hnu ah cun ka van i hruk le te ko u kai tlung ṭi ṭi bak se keimah hmanh nih khin i cawk ning law mah tluk za khan kai cawk kho hnga maw ka ti. Ai Bawipa, zeithla kai hruk la ti zong lungre theih hau lo me hi. Ka fa nih cun a herh cang ti na theih le me hi. Australia rampi zong na van ka kuat ko hi ka ti. Nizan kha ca meng tial timi phei kei a phan hoi hme te khi se zeithla singa te kan van zoh cu dawtmi hna Bawipa nih hin a fanu hi mu zeithla kan herh ti a theih ko cu sakolma sun cream pawl tu cu lin tuk cang hi aw. Sun cream a herh ti le nizan cu ti sun cream bak hi tor man kan kuat hoi hi. Michigan i mu le a ka kuatu hi kan upa pakhat si le a ka thawh le Bawipa nih i dawh deuh seh ti an duh le an kuatmi si kha rak i thuk aw a ka ti le a si se si se. Dawtmi hna, muisam kong zong lungre theih hau lo. Amen. Kan muisam kong zong lungre theih hau lo. Bawipa nin a kan ṭamh ko. Bawipa tu nih sunparnak co seh. Dawtmi hna, tette ka van khang ta ko la mu. Nai kha Canada cruise kan tuah cu atu ka dawt i a nu i nau ka nu siangbawi khi ani khi thil ruk ei zia thiam ngai ti lai cu mah khan siam vai mingku a ka ti hoi ti le o ka nu nih khan tutan cu na nu siangbawi nih in ṭamh sia ka ti le e ka ti. Ka nu siangbawi nih khan a hei ka ṭamh thil hruk ei zong kha amah nih in zoh piak sia ka ti le mihi le mihi nei hruk la mihi le mihi nei hruk la ka ti. O zingka tho i zeitin dah kai ṭamh la zeitin dah kai hruk la ti zong pei lungre theih hi a hau bak lo. Bawipa nih khin a herh ning khin zeizong vialte khi a rak kan khan piak dih. Mah khan vai ka tlun hnuah khan pastor pa khi si le anih cu ka pa bantuk ka hei ruahmi mu ca van ka kuat cu mengku a ka ti hawi ka mengku a ka ti ca a ka kuat mi ah cu mu a tang te na ṭhut ah khan cun zei pi cu na si lo a ka ti. Nan pulpit cung na van dir bak ah khan cu ya kha kha zoh na co tuk ka ti. Hla hna na van i thawh le hla hna kha na van sak le ya na aw te zong kha ngaih a nuamh ngai ko ṭung ping nawn te te ti. Kei chim duhmi cu dawtmi hna mi cheukhat cu ti hla kan sak zong le mi nih a aw chia tuk an ka ti hnga maw ti zong kan lungre he thei chaw. Kan lungre a theihmi khi a phu pha lo tukmi khi si. Kan muisam na mi nih ai dawh lo tuk an ka ti sual hnga maw hei ti bantuk hna kan lungre thei cu mu. Kan lungre a theihmi thil khi ka chim duh cu a herh lo tukmi lawngte an si timi kha ka chim duhmi si mu. Bawipa tu kha i bochan hna usih law kan tonmi kong ah khan Bawipa tu kha chaan dih ko hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, Bawipa cu kanmah kong ah a lungre thei lo. Bawipa cu nangmah le keimah kong han a lungre thei lo, kan zawn tu a kan ruah. Bawipa nih cun kan zawn a kan ruah, kanmah kong ah hin a lungre a thei lo. Na zawn an ruah. Amah bantukin Bawipa nih cun khua ruat seh. Amah bantukin mu a hmuhmi kha hmu ve seh ti kha an duh. Mu nain Satan tu nih cun lungretheih um hna seh ti hi a kan duh. Mu an lungretheih hna selaw thlacam kho hna hlah selaw Bible rel kho hna hlah selaw Pathian aw thei kho hna hlah seh. Mu lungretheihnak nih a nenh bak in nenh hna seh cawl kho hna hlah seh ti kha Satan nih a kan duh piakmi cu si. Cucaah cun Satan na hlennak tangah ka um kho ti lo. Satan na ka pekmi lungretheihnak hi ka duh ti lo tiah ti hna usih law kan tonmi kongkau ah khan Bawipa sin tu ah thlacam ko hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna lungretheihnak le lungdonghnak caah si ṭhabik cu kan thilrit Bawipa sin i chanh kha a si. Bawipa nih na lungre theih hlah an timi bia hi na zumh taktak tikah cun na lungre theihnak vialte hi a dai dih te lai. Mu na lungre theihnak hi nei din te lai. Bawipa nih zei bantuk kong he pehtlai in lungre thein um hlah u, thinphang in um hlah u a timi hi na zumh taktak tikah cun mu lungre theihnak nei din bak te lai. Na lungre a thei ti la lo. Mu Keimah nih hin dawtmi hna ka ton bakmi si. Ka lungre a theih ahcun thla ka cam kho lo. Thla ka cam la ka ti zong ba ah khin ka cam kho lo, a chim zia ka thiam lo. Ka lungre a theih cun Bible hi ka rel le mah lawng te kha ka tuak. Ka ka nih cu a rel ko nain ti ma kha zeitin thla sing ma kha zeitin thla sing ha ka ti le Bible ka rel mi khi ka ka nih rel le ka lungthin pakhat hmanh ei tel lo. Thla hi ka cam le Bawipa ka ti ko. Ka lungre theihmi nih ka a lak tuk cang le ti. Thla ka cammi hmanh hi bia ka chimi kai fiang tawn lo caan ahcun la aw hihi cu Bawipa hi kai pehtlaihnak ah lungre theihnak cu a ka dawn taktak tu pei si ti kha ka van hngalh le Bawipa mihi kong han ka lungre thei nangmah kut ah kan chanh ko nangmah nih cun ṭawan na ka lak khawh tukmi si tiah thla ka van cam le ti Bawipa nih a tak in ṭawan hi a ka lak bak. Tette khan ding hi a tam tuk dawtmi hna. Tette khan ding hi a tam tuk. Mah caah cun kan lungretheihnak vialte hi Bawipa kut ah a chan ṭhanmi si ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Amah a bia kha na zumh taktak tikah cun lungretheihnak in nei din lai. Lungretheihnak in a luat lomi thinlung cu zeitik hmanh ah a dai lo. Ka nolh ṭhan lai mu. Lungretheihnak in a luat lomi thinlung cu zeitik hmanh ah dai lo. Cucaah cun kan lungretheihnak vialte kha Bawipa kut ah chan hna usih. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarih kan kau hna lai. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarih Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Amah nih a ti, an zohkhenh hna caah ti nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u tiah ti. Dawtmi hna, kan lungretheihnak vialte hi Bawipa kut ah chan ko hna u sih. Amah nih an zohkhenh hna caah ti nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u tiah ti. Ka nau hi sianginn college a rak kai lio ah hin mah a sianginn bil kong ah khin ka lungre rak thei tuk i mah ka lungre rak theih tuk lio ahcun mah Bible hi ka thinlung rak ra cu amah nih an zohkhenh hna caah nan lungre theihnak vialte amah cungah chia dih ko u timi Bible a rak ra i e hi ti ka lungre a theih thawng in hin ka nau sianginn kainak hi zeihmanh ṭhatnak a chuah hlei ṭung la lo. Bawipa cu a kan zohkhenhtu, a kan dawtu a si caah hin amah kut tu ah ka thilrit ka lungre theihnak ka chanh ahcun amah Bawipa nih ṭawan a kan lak ko lai ka ti. Ka khup kai bil i Bawipa nangmah cu a kan zohkhenhtu na si caah hin ka nau Ruth a siang kainak kong i ka lungre theihnak vialte hi nangmah kut ah kan chan ka ti nazi pakhat chung thla ka rak cam mah Bible hmang hin. Mah bak cu ka thinlung hi a dai dih i lungretheihnak hi khuazei dah a zuan ka thei lo mu. A zuang lungretheihnak pakhat hmanh um ti lo. Ka thinlung hi a dai dih i Bawipa ka ti siangkai a dih hnu i mu a rian ṭuan dingmi vialte in hin zeizong vialte hi nangmah kut ah kan chanh ka ti. Bawipa thawngin sianginn tlamtling tein ai lim. Ai lim khawh in Bawipa nih rianṭuannak hmun ṭha te a pek. Cu hnu cu a rianṭuannak zong Bawipa nih a cawisan i khuaruahhar khin Bawipa nih a nunnak hi lam a hruai i ti atu cu ti dawtmi hna Bawipa nih khuaruahhar a zaangfah le a bil a siangkai bil zong Bawipa nih a khan piak dih. Khuaruahhar tuk bak hin a ting reng lo si cu mu. Kan thilrit hi Bawipa cu a kan dawtu a kan zohkhenhtu si caah amah kut ah kan chanh ko ah hin cun dawtmi hna lungretheih dingmi hi a um hrimhrim lo. Mah ca cun na thilrit kha Bawipa sinah ṭhum ko. Na lungretheihnak vialte kha amah sinah thlacamnak in chaan ve ko ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengennak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen.